Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na manopalangit dohot tanoon, di pasaur madame na tutod di muna. Amen. Rap hita di madok tangiak tay. Hari Yesus Tuhan kami, bereng kami na deson, pinarmaham nido kami sa huna na deson, saya siro ham di kami, saya pangulu kami. Amen. Hudul mahamo, marede hita. Martua ma ganup na makabiari Jahuba, namar parange diaka dalanay. Say pangunmu do na niula di tanganmu, martua maho jalasona. Tuduson hawanggur namar parbui do jolmami di bagasana kabilu ni Jabum. Tuduson tunas ni hauje tundo aka anakmu humaliang mejam. Idama sesongonido tongon dapotan pasu-pasu bawa nama kabiari Jahuba. Say pasu-pasu ni Jahuba maho sian-sion. Asa paidaidaomu hinadenggan ni Jerusalem ganup ari saliling ho mangulu. Jadala ikon idaunmu doa kapapapupung tubuh ni anakmu. Hasonangan ma songgop tu bangso ni debata. Maratangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodona mangaturhon pardongan sari peoni. Didahodo dongan namion na marsakap na yang marbagas. Jalan arodo na sida mangido paso-paso marite-hite kuriamon. Sa tatak manasida di bagasana ni roham. Jala paso-paso manasida marhite-hite holong ni roham. Sarajai manasida marhite-hite tod di parabadia. Jalo matang yang namion. Ala asi dohot tolong ni roham. Di bagasam goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.